un recordatorio para las personas en las colinas y las montañas. This is a test of the Paradise Early Warning Sirens. Por si no lo sabía, la fecha de prueba de sirena de alerta temprana ha sido cambiada al 15 de cada mes. El pueblo de Paradise cambió la hora de la prueba después de los comentarios de la comunidad que querían que era la misma fecha en lugar de cambiar los días de cada mes. Así que espere escuchar las sirenas el sábado a mediodía, que durarán algunos minutos.